I roto i te faʻanahoraʻa haruharuraʻa, te Centre Média Adventiste teie e tere mai i te fenua Tuhaʻa Pae mā, hau atu ai i niʻa iho i te motu nō Tupuaʻi. Te manaʻo mātāmua, parau ʻoaʻoa ia, ʻoaʻoa nō te mea ʻua tāpae mātou i ʻō nei, i niʻa iho i teie fenua nō Tupuaʻi. Vau iho nei, e tae noa atu teie pupu CMA. ʻOaʻoa rahi tō mātou, ʻoaʻoa rahi atoʻa te mau mero ʻĒtārētia, te fāriʻiraʻa mai iā mātou i ʻō nei i teie poʻipoʻi. ʻUa ʻōpua aʻena mātou i te haruharu i te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē, te parau ia nō teie mau haruharuraʻa māfā o te rāveʻa, tae noa atu te mau pupu hīmene, e maha faʻanahoraʻa tā mātou i faʻataʻa nō rātou. Tē vai atoʻa nei te tahi pororaʻa ʻevaneria, hōʻē hepetoma i te maoro, tā mātou atoʻa e tuʻu nei i roto i te pure, ʻia nehenehe teie ʻohipa ʻia tupu maitaʻi, ʻō nei iho, i roto i te fare pure nō Tupuaʻi. Te tahi ia faʻaitoitoraʻa, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, faʻaroʻo tāmau maitaʻi nei tā tātou rātio LVDL nō te mea e ʻimihia ra te rāveʻa ʻia nehenehe ʻoutou, i roto i te mau motu atoʻa, ʻia nehenehe e faʻaroʻo i teie pororaʻa ʻevaneria ʻo tā mātou e ʻōpua nei, ʻō nei i Tupuaʻi nei. Nōʻu nei, te mea mātāmua, nōʻu i fārerei iā ʻoutou, nō te mea, ʻa maha noa matahiti teie nei, tōʻu riroraʻa mai e tiʻatonu vahine mātāmua. Nō reira, ʻa tahi ra ia tupu i te hōʻē fārereiraʻa i te CMA. E mea maitaʻi roa, mea maitaʻi te faʻanahonahoraʻa, te faʻaineineraʻa, te tīaʻiraʻa iā ʻoutou. Te mea noa tāʻu i faʻaroʻo, ʻoia hoʻi ia tē haere mai nei ʻoutou e rave i te tahi mau hōhoʻa, pata haere i te tahi mau hōhoʻa, te mau pupu hīmene ānei, te mau faʻanahoraʻa o te pureraʻa ānei, te reira riʻi noa te mau mea riʻi tāʻu i ʻite. Te parau nō te pae o te tiʻaturiraʻa, mea maitaʻi roa, nō te mea ʻua riro te reira ei, nā hea parau, ei faʻaitoito faʻahouraʻa i tō mātou pae vārua, tō mātou pae faʻaroʻo. Nō te mea tē vai ra hōʻē ʻorometua e tā ʻoutou, tō ʻoutou haereraʻa mai, e riro te reira ei faʻaitoito faʻahouraʻa iā mātou, tō mātou pae vārua. I muri aʻe i te tahi fāriʻiraʻa pōpō maitaʻi, ʻo tei faʻahei-atoʻa-hia mai, e tae noa atu i te tahi māʻa tā te mau mero o te ʻĒtārētia i faʻaineine mai nō te reira, ʻua haʻamata-atoʻa-hia te tuʻuhia mai te tahi mau vāhi faʻaharuharuraʻa, e ʻua tupu te reira faʻaharuharuraʻa e te pupu hīmene. I roto i te tau roaraʻa pārahi mai ai te pupu CMA i ʻō nei i Tupuaʻi nei, nā te ʻutuāfare Garbutt ia i fāriʻi mai i teie pupu nei. Nā roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ravehia mai i te pū Centre Média Adventiste, nō te faʻatupuraʻa i teie mau haruharuraʻa, ʻia tuʻu ia i te parau nō te rima haʻamaitaʻi o te Atua i roto i te oraraʻa o te mau mero tātaʻitahi. ʻOia hoʻi, te parau ia nō te faʻaʻiteraʻa, te parau nō te ʻārueraʻa, te parau atoʻa nō te mau faʻaitoitoraʻa, e pauroa teie mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto ia te toʻaʻatiraʻa te mau mero o te ʻĒtārētia nō Tupuaʻi nei, nō te pororaʻa i te parau nō te iʻoa o tō tātou Atua.